Astagfirullah. Ala Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرب كتب يكتب أبد الآمنين والدهر الداهرين. عن عبد الصمد ابن مغفل قال سمعت أن وهب بن منبه رضي الله تعالى عنه يقول قرأت في آخر الزبور داود صلوات الله عليه 30 سطرا. Hadis yang ke-7. Jadi beliau Wahab bin Munabbih nama sidin. Ini beliau adalah sahabatnya Nabi. Beliau membaca kitabnya Nabi Daud, yaitu Zabur. Pada akhir-akhir kitab Zabur itu 30 baris terakhir. Tahu juga lah apa kitab Zabur, benar pian baca. Ada waktu santai dari kita, lalu beliau ini membuka kitab-kitab orang-orang nang bahari itu. Lalu dibukai sidinai, dilihat sidin kitab Zabur Nabi Daud itu. 30 baris terakhir, apa isinya? Qala ya Daud hal nadri. Ini bacaannya nah. Bacaan kitab Zabur nang 30 baris terakhir itu. Ya Daud, wahai Daud, itu Nabi Daud, kata Allah Ta'ala, hal tadri ayyul mu'mini ahabbu ilayya an utila hayatahu. Hendaklah engkau tahu seorang mukmin yang paling aku ketujui, yang hendak aku panjangkan umurnya, hendaklah, ujar Allah Ta'ala. Qala na'am, berkata Nabi Daud, inggih hendak ulun. Qala, berfirman Allah Ta'ala, alladzi idza qala, apabila orang itu mengucapkan la ilaha illallah, yaitu kalimat la ilaha illallah, iqsha'arra jilduhu, ketikanya mengucapkan kalimat la ilaha illallah, kulitnya ini nah, orang itu jar kita mengariput. Kenapa? Saking menghayatinya ucapan la ilaha illallah. Jar kita tuh mendarah daging sudah, merasapi. Contohnya lah supaya nyaman, kita tatak asam nang masam limau tuh kita makan, ubah kada muha kita nang kada kepanahanan masamnya kayak apa ubah muha kita. Nah kayak itu juga rasa itu, nah kayak itu juga orang yang mengucap la ilaha illallah itu rasanya itu nah mengeriput kulitnya itu, saking menghayatinya jadi kita menggetar gitu nah. Kayak itu juga seakan-akan orang yang memakan asam nang masam, lalu dijilatnya, diminumnya, dirasanya masin apa masam dan kayak apa muhanya itu hancur aja kita kalau. Nah kayak itu juga gitu nah. Orang yang buju-buju la ilaha illallah tuh mengarasapi. Kita biasanya kalau lah la ilaha illallah sambil pandiran biasanya ya kalau orang tahlilan tuh la ilaha illallah
Kadang ya asal membaca aja ya kalau itu tah. Berubah aja kita kulit gitu nah. Nampak benar di tubuh seseorang itu mengariput. Warta'adat mafasiluhu, dan menggatar, menggigil. Apa nang menggigil itu? Tulang sendi-sendi cacupuan nang ini nah. Jadi kita tuh menggatar. Orang-orang yang bujur dalam la ilaha illallah tu je. Sendi-sendi itu juga 4 jua menggatar. Fa inni akrahu lahu bidzalikal mauta. Maka aku, kata Allah Ta'ala, katuju lawan orang nang kaya itu. Dan aku kada hendak orang itu mati sebujurnya, kada hendak. Karena aku cinta, kama yakrahul waliduhu liwaladihi, sebagaimana seorang ayah kada katuju melihat anaknya itu meninggal dunia. Aku nak itu juga ujar Allah Ta'ala. Padahal sebujurnya itu ujar Allah Ta'ala, orang nang kaya ini aku kada hendak mematiakannya. Aku hendak panjang akan umurnya. Cuman sebagaimana anak lawan ayahnya itu kada hendak loh. Seorang ayah ketika itu meninggal anaknya, kada hendak dari kita kayak itu. Lakin la budda lahu minhu, tetapi kada memang harus mati. Berataan kita ya kalah mati. Nang bernyawa pasti merasakan mati, ya kah? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Inni uridu an usirrahu fi dari siwa hadhihi dari. Karena aku, kata Allah Ta'ala, hendak menyenangkan orang nang itu bukan di dunia tetapi di dunia lain. Maksudnya di dunia akhirat. Fa inna na'imaha bala'un. Karena nikmatnya di dunia adalah, hakikatnya sebujurnya adalah bala, ujar Allah Ta'ala. Sebujurnya nikmat di dunia ini adalah balaun. Bala, nangjar kita nyaman tuh. Itu bala, sebujurnya adalah bala. Cocok aja kalau dunianya adalah bala. Kada aneh kita, orang kita nih Islam, lalu kita ini kada tapi penduitan tuh kada apa jadi masalah. Memang kayak itu Nabi memadahkan. Orang nang lain bang, orang kafir bang sugi-sugi jar hidupnya, itu memang Nabi memadahkan. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatal kafirin. Dunia penjara bagi orang Islam, ya kan? Dan surganya bagi orang kafir. Tapi yang sebujurnya kaina, yang intinya hakikatnya kaina, ya kan? Akhirat. Sebaliknya akhirat adalah surganya bagi orang yang Islam, orang yang beriman, dan nerakanya, penjaranya bagi orang yang kafir. Nah itu untungnya kita. Jadi sabar aja kita di dunia ini, ya kan? Kalau lawas juga jadi Nabi paling 60-70 ya kan? Habis itu. Kita aja lagi memikirkannya apa yang kita bawa, ada apa yang kita bawa sanggup akan perjalanan yang jauh tersebut. Bekal kita itu. Warahaaha syiddatun, dan lapangnya di dunia ini. Nah, sebujurnya lapang jar kita tuh, itu sebujurnya masih kesulitan, kada bujur-bujur lapang. Ya kah? Lihat ya, ada bujur-bujur lapang. Wa fiha, dan di dunia ini pun aduun, ada musuh. Kada ada orang di dunia kada bermusuh, ya kah? Bermusuh beratan. Ada nang katuju lawan kita, ada nang kada. Itu sudah pasti pasangan. Kada aneh lagi kita, ya kah? Nabi aja kan ada musuh. Orang yang kamil aja kita, insanul kamil, insan yang paling sempurna beratan musuh.
Ada nang memusuhi, apalagi yang kita orang biasa, kada aneh kita. La ya'lunakum khabalan, yang tiada henti-hentinya membuat kemudaratan bagimu. Nah, nang kada pernah putus asa, ya kah? Nang baniat nang hendak menyerang kita kah? Nang hendak baniat menyakiti kita, membinasakan kita, terutama adalah musuh kita yang nyata itu adalah syaitan. Itu dah. Yajri minkum kama jrid dami, sebagaimana yang mengalir di aliran darah-darahmu yang tiada hentinya. Kayak itu juga setan lawan kita. Darah kita terus mengalir. Setan itu kayak itu juga, terus mengalir juga untuk memerangi kita. Jar setan, sabar aja dulu sembahyang. Kayak aja masih panjang waktunya, sampai ke waktu yang waktu yang lain ada sembahyang. Nah itu jar setan gini-gini, santai aja dulu, bawa istirahatnya dulu. Ini teguring kada sembahyang dan sebagainya. Itu tuh godaannya. Maka pianlah orang yang waktu dahulu tuh meninggalkan sembahyang tuh berapa tahun itu tuh wajib hukumnya mengqadanya. Dan berniat inya lalu Allah Ta'ala nih, ulun ya Allah mengqada sembahyang ulun, Allah Ta'ala mengampuni, taubatnya diterima, cuma kewajibannya tetap kewajibannya on sembahyang. Kalau pengkada lalu lain orang kafir, umur berapanya masuk, umur 60 tahunnya mu'allaf, bersih lalunya, kada apa-apa lagi. Adapun kita dahulu kada penyembahyang berapa kita ingat akan dibayari ya. Mau sudah berniat dibayari, ya Pak, meninggal dunia misalkan setahun 2 tahun misalkan itu sudah lunas, dimaafkan oleh Allah Ta'ala. Nah, itu pentingnya tuh sembahyang. Maka ada kawaju yang namanya sembahyang, bahapal ya kah, pasti ada nang kita umpati. Nah, itu terutama jadi kita guru-guru tuh nang umpati bagaimana sampai kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Min ajli dzalika ajjaltu awliya'i ila jannah. Nah ini nah guys. Min ajli dzalika, karena itulah ajjaltu awliya'i ilal jannah, ujar Allah Ta'ala nih, aku segerakan wali-waliku itu meninggal dunia supaya napa? Lakas masuk ke surga. Jadi kita kada heran, kada aneh kenapa jar wali-wali itu sumat benar panjang, oh hindip benar umurnya sini meninggal yang kor sampat kalau mengaji lawan sidin jar ini memang ketentuan sudah kayak itu. Allah Ta'ala sayang, hendak memasukkan kecepat-cepat memasukkan ke dalam surga. Ini nah ada bacaannya. Yo kita lagi melawan sidin itu sudah tantung nang sidin itu ujar orang itu misalkan itu wali, itu dihimat ya. Kita kada tahu juga. Bahkan nang jauh-jauh biasanya nang datang nang parak mang memusuhi lawan sidin. Nah itu. Mudahan kita kada termasuk ya kalau orang-orang kayak itu tuh. Memusuhi wali itu sama lah memusuhi aku, ya Allah Ta'ala, di mana kita hendak berdiam lagi. Adapun orang nang sebaliknya lah, orang nang jar kita apa pendosa kelas kakap nang buntat-buntat itu, kenapa umurnya panjang? Itulah kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada mereka. Allah Ta'ala itu sayang, kada hendak akan menyiksa orang tersebut, lalu Allah Ta'ala itu menghadang jar kita, mudahan orang tersebut mau bertaubat. Nah itu kalau dipanjangkan, diulurakan. Cuma orang nang kayak ini nih mengaji kada jua, pada dengar kada jua, lalu merasa inya tuh itu Pak sehat aja, merasa itu panjang aja, aku nang kayak ini kada apa-apa dan sebagainya. Padahal Allah Ta'ala itu mengulur waktu sebaiknya hakun bertaubat. Dengannya hakun mendengar-dengar kayak itu tuh mau tuh pas dicabut haratan nang kayak itu tuh apa kabar ya kan?
lalu suul khatimah aja gitu. Laula dzalika, seandainya bukan karena aku hendak memberikan kesenangan yang lebih bagus daripada dunia ini, lama niscaya ta'adamu wa waladuhu, niscaya Nabi Adam itu kata Allah Ta'ala kada aku matiakan. Niscaya Nabi Adam itu kada aku matiakan, ujar Allah Ta'ala, hatta yunfakhu fis suri, sehingga sangkakala ditiup, maksudnya sampai hari kiamat tuh. Seandainya tuh itu Nabi Adam tuh kepanjangkan umurnya ya Allah Ta'ala, karena aku sayang lalu kehidupan gitu tuh, lalu ku mati akan. Pemahamannya adalah orang-orang yang pinandu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala maka disayangi oleh Allah Ta'ala. Bagi orang-orang yang pinandu dengan ucapannya la ilaha illallah, dan waktu mengucapkannya itu la ilaha illallah itu penuh dengan rasa penghayatan, yang rasa itu membuat kulit dan tulangnya itu, sendi-sendinya itu bergetar. Dan orang yang seperti ini karena Allah Ta'ala katuju dan sayang, maka hidupnya di dunia kada panjang umurnya, karena Allah Ta'ala hendak memberikan kesenangan yang hakiki, yaitu lakas masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lebih sayang lagi. Nah, harus hendak benar mengambil ini gitu. Nah itu kada aneh lagi kita orang-orang wali itu kenapa hendep umurnya, karena Allah Ta'ala sayang kepada mereka. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Baca kitab sedikit sambungan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit membicarakan tentang daripada kita ulang-ulang, karena kita mengulang-ulang pelajaran ini kan bagus ya Pak. Mutalaah kita membulik-buliki ini saja kada ingat ya Pak. Masalah sembahyang, masalah pembatal sembahyang ya. Belum membawa kitabnya. Di antara pembatal sembahyang itu pula adalah semalam, yaitu badehem ketika sholat. Batal. Siapa yang ketujuh badehem? Hampir sudah badehem. Apalagi rancak. Apa juga? Kecuali badehemnya itu ngalih membaca suratul Fatihah. Itu banyak badehem. Batukin, kecuali gatal batukakan. Jangan diulah-ulah. Apabila diulah-ulah itu bisa membatalkan. Kenapa? Karena menimbulkan huruf yang keluar. Satu huruf tapi memberi makna bisa membatalkan. Huruf kita ini beda. Huruf Arab tuh fa, qi, huruf qaf baris bawah qi. Pelihara olehmu artinya kita kan seperti huruf jaqi. Baca apa lagi, Mbak? Kita nih 3 huruf lebih ehem, ya kan? Batuk uhu berapa sudah? Kamu gatal benar tuh aja kada jadi masalah. Ini nak kada napa-napa, kada ada angin lewat dan sebagainya. Orang di higa ini nang tahu nih ngalih napa? Marasai higa. Ajar aku teparaki pulang ke higa pulang orang nang tuju nang badehem-dehem ini. Ah itu tuh ngalih benar. Kecuali jar ulun tadi suratul Fatihah. Nah itu. Sudah semalam ya kah gitu. Ngeracak tuh kan ternyata itu badehem gitu. Batal itu, batal.
Atau memutuskan sembahyang seperti ia berniat keluar dari sembahyang. Ini nah bisa terjadi lawan kita nih ini nah. Niat memutuskan sembahyang seperti ia berniat keluar dari sembahyang. Biasanya contohnya kita di masjid misalkan hari Jumat, orang banyak, lalu kita sembahyang di teras. Hari mendung, anak hujan, gerugum udah. Jadi hati kita usia hujan nih. Kalau bataka kadaku masuk ke dalam nah itu undur itu batal sudah nih itu. Atau menggantungkan atau memutuskan sembahyang dengan sesuatu seperti ia berniat keluar dari sembahyang apabila ada seseorang yang datang. Maksudnya apa? Piannya nah, tuntung, wudu dan sebagainya sembahyang. Nang dihadang ini lambat benar datang. Abah kah? Mama kah? Siapa kah? Kakak kah? Adik kah? Atau paman paket kah? Lambat benar datang. Padahal nah, anak dalam perjalanan sudah menuju rumah kita misalkan. Jadi kita sawatnya kalau aku sembahyang jadi jarpian nih dalam hati. Jadi apabila aku sembahyang nih kan ajar paman itu datang, aku batal sembahyang. Aku batal sembahyang membukainya lawang. Allahu Akbar. Ketika Allahu Akbar itu sudah batal. Sembahyang itu sudah batal. Datang adakah orang yang tadi itu sudah batal. Karena situ mengandak niat itu sudah itu. Atau pulang harta sembahyang, tapasan di luar banyak, asalnya panas, lalu atas rakaat kedua muru harinya, lalu misalkan kilat menyambar-nyambar, ya kan, mendung benar harinya sudah, pian harta sembahyang rakaat kedua misalkan. Jadi kita apabila hujan nih, aku batal sembahyang nih, kita muti kita pasan kok jadi pian. Nah itu tuh batal sudah sembahyang pian tuh. Itu batal sudah, bisa lah pian kayak itu. Bisa lah kayak itu. Amun kayak itu batal tuh sembahyang pian tuh. Makanya itu kita jaga nang niat dalam hati kita tuh bujur-bujur untuk sembahyang. Ada yang menggantungkan ya, kepada yang perantaraan yang lain. Ya kah? Rancakan orang bisa nang kayak itu. Batal, apa anak batal aja. Jangan kada. Pas harinya misalkan anak hujan, batal kada aku sembahyang lah apabila hujan. Apabila harinya hujan aku batal. Seharinya kada jadi hujan, timbul panas. Nah, kada jadikan dalam hati pian aku kada jadikan aku batal sembahyang. Itu batal sudah sembahyangnya. Walaupun panas harinya. Nah, itu rancak bisa kelihatan merasa kita nang gitu. Nah, itu jangan lagi dinyatakan nang gitu. Iya kah? Itu diantaranya nang membatalkan sembahyang itu nang kaita tuh. Mudahan paham ya kita kalau ada kawa karena sembahyang nang membatalkan ini berkaitan apa nang sarosah sembahyang kitanya. Apabila kita tegawi kada tahu kita nang mana nang membatalkan nang mana sah, maka sembahyang kita itu apa? Nang mengkawa membedakan antara rukun dan sunnah apa juga ada kawa juga harus kita tahu. Minimal kita kada hafal, tapi apabila ditakuni tahu. Kawa membedakan tahiyat awal, ya kan? Sampai mana tahiyat awal? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad aja. Jangan disambung wa ala ali sayyidina Muhammad. Ketika tahiyat awal terbaca lang sambungan wa ala ali sayyidina Muhammad, karena sunnah sujud sahwi. Karena ini termasuk sunat ab'ad sembahyang. Bisa orang nak itu ya. Terbaca kalau kita nak itu sunat sahwi. Tahiyatul barakatuh salam thayyibatul assalamu alayka ayyuhan nabiyyun wa assalamu alayna wa ala alihi salihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Geus itu aja. Ini sampai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sujud sahwi kana. Sunnah sujud sahwi. Serongan ka imaman apabila kita nak itu kita kena sujud sahwinya.
belakang imam salam kita sudah sawi. Banyak bisa tegawi kita, bisa lah kita bisa tegawi kayak itu. Nah, banyak kada ingat kalau kita telah padahal belajarnya cuma kada ingat. Nah, itu tuh bulik-buliki, ya kan? Kedua pulang, mana garang batas wajib rukunnya tahiyat akhir. Rukun tuh di mana? Tahiyat akhir itu rukunnya itu adalah keseluruhan daripada tahiyat sahut awal. Sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu rukun. Dari awal at-tahiyatul itu sampai rukun itu rukun. Adapun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, keluarga Nabi berselawat kepada keluarga Nabi itu sunat ab'ad. Seandainya pian hendak bala lakas asyhadu an la ilaha illallah mulai at-tahiyatul sampai asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahnya yang terusnya wa ala sayyidina Muhammad wa kama sholli ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid sampai kena sambung pulang misalkan Allahumma ya kalau terus tuh sampai nang dajjal loh ya kan sampai dajjal itu sunat hayat ya. Jadi kalau kita membedakan ini rukun ini sunat ab'ad, apabila ketinggalan sunat ab'ad salah satunya sunat sujud sahwi, sunat hayat apabila ketinggalan kada apa-apa. Dan kayak itu juga kunut apabila sembahyang surunganan tertinggal sholawat sunat sujud sahwi. Astaghfiruka wa atubu ilaik ya biar Allahu akbar sholawatnya tinggal. Padahal sholawat tuh jar kita doa kunut itu sampai astaghfiruka wa atubu ilaik aja. Di situ aja kunutnya ke situ aja. Adapun wassallallahu ala sayyidina Muhammad itu adalah itu termasuk sunat ab'ad bergandeng dengan kunut maka menjadi satulah menjadi kunut tersebut. Sunat ab'ad itu. Dan membacanya wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa sahbihi wasallam. Apabila shalla ingatkanlah apabila shalla ujungnya salam. Apabila dimulai dengan sholli ujungnya salim. Ya ada juga gitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Apakah itu? Shalla fi'il madi. Salam tu fi'il madi. Apabila salim fi'il amar pun punya. Menhanak banahu tu. Atau wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa baraka wa sallam. Kada usah gini wa baraka tu. Apabila kada tahu tu kada usah ya. Wa barak. Ya kan? Apabila wa barik tu lain lagi kada wa sallallahu Allahumma di situ. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Perlu juga kita tahu kayak itu. Allahumma ajirni minan nar. Ajirni Nabi memadakan jangan hendak dijamai. Wirid tuh. Allahumma ajirna minan nar jirna. Nabi mulai Nabi jirni. Salah kita. Mempati orang bahari itu nya empat-empatan nang bujur itu di kita tuh Allahumma ajirni. Gitu juga doa gitu juga. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wa husnal bukan husnal khatimah. Banyak kayak lagi. Iya kan? Supaya kita tahu. Kebanyakan kena kada hafal juga pulang. Ya kan diingat yang tadi itu napa? Ya kan? Sallallahu alaihi wasallam kunut. Apabila soronganan nang habisannya astaghfiruka wa atubu ilaik. Apabila berjamaah nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kayak itu kalau cukup imam aja gini selawatnya kenapa baik? Misalkan tapi anak juga atau bagaimana Dulu makmum Rasulullah ya apa itu? Amin jar ya kah? Allahumma hadina biman hadait ya imam
Jadi jamaah makmum amin. Kan amin kan amin amin amin. Bas sampai nang baina kata di walayullah kan macam-macam bacaan. Nastaghfiruka wa natubu ilaihi gitu kan. Wassallallahu kan imam itu. Pian belakang tuh malah wassallallahu juga. Bagaimana teh? Menyaring kan atau puntal pulang imam kan siapa nang dahulu sampai nang kada. Ya kan di belakang imam terutama tuh. Nah itu. Syuting lagi. Kira sambungannya minggu subuh ahad kan yang sambungannya lah. Diingat aja kan dibuka-bukanya ada aja pun YouTube ya kawannya mengingat itu kan. Udah sama-sama belajar, sama-sama belajar nih. Jadi sebuting lagi nah supaya nang kita nang kawajo maatur kita nih ketika sembahyang. Nang bujur itu di ketika Bilal itu qomat sebujurnya di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Sebujurnya nang bujur-bujurnya telah ketika Bilal itu qomat, yang lain itu di dalam sudah di sini, sudah sembahyang sudah dan sebagainya, duduk tuntungakan dulu itu qomat, sama-sama membaca doa qomat, lalu itu dan sadar diri apa yang kita gawikan sebelum itu, lalu kita mau bertaubat sadar diri, lalu kita mengucap astagfirullah, wa'udzu birabbin nas, minta kita perlindungan, pelihara kita sembahyang anak dzurriat kita sembahyang dan sebagainya. Lalu kita kan usolli lagi itu. Nah di situ. Karena doa azan ya kan sudah azan dan sudah qomat itu jaminan daripada syafaatnya baginda Rasulullah SAW. Lalu kita berdoa, jangan ada berdoa. Ada pang juga pendapat lain. Qad qamatis shalah itu sudah berdiri ada. Cuma yang bagusnya itu tuntungakan dahulu lalu berdoa, habis itu baru kita duduk. Bas jajan dan sebagainya. Kali ini kada hanyarnya Bilal Allahu Akbar sudah berdirian. Jadi doa nang qomat tuh kada terbaca lagi, usolli aja langsung. Terbaca aja juga tapi kada lalu malaikat gencamuh mencatatnya apa nang dibacanya. Ya itu tuh. Paham lah nang qomat tadi. Gitu tuh. Itu sebujurnya sebaiknya nah kayak itu aturannya di dalam kitab Muqarrar Salat Ta'limul Muta'allim tuh kayak itu. Ada aturannya kalau ada sempat ulun mengisahkan anak ya kalau nisfu Sa'ban ya kah waktu masuk sudah waktu Isya ya kah kebanyakan pulang karena mun berkitab nih kan sampai subuh gitu ya kan ada habis kisahnya lain bahapal ya kan di sini aja gini ya kan ada pang takunan semalam dah belajar nang anu lah nang menjajak sejadah tuh ya kan ada orang bertakun nang menjajak sejadah atau sembahyang tuh kan gitu kan tuh itu apabila lalunya seseorang itu ada aja tempat selain daripada itu hukumnya haram. Hukumnya haram menginjak sejadahan pensujudan orang tuh nah. Kita lewat di situ orang hatan sembahyang, tinjak kita di situ, itu hukumnya haram kita. Lalu supaya orang itu kada mendapatkan dosa, lalu kita itu disuruh dengan menghalanginya. Ya kan? Amun di kitab yang lain dikatakan apabila orang itu melalu atau pensujudan kita itu boleh dibunuh di dalam kitab yang lain. Lalu ulama mentafsirkan lagi mau dibunuh lah berapa hari orang yang kita lewat yang kita bunuh orang yang bakal maksudnya mau kananakan tuh kada masuk karena anak halus tuh biarnya lalu lalang di hari kita ada bapak yang orang yang bakal yang sudah nang tuha-tuha aja tuh itu lewat dengan cara dihalang atau ditunjul dengan cara halus kayak itu tuh ada nang memadakan dipukul itu dipalu aja ditukul itu bukan dipalu nang amun kita disebut namun juhung nang garas gitu kita nang batal sembahyang kita ya kan dengan pukulan sekali walaupun sekali gerakan tapi menanukan orang dari menuju kayak itu lalu aku kata sembahyang jadi nah itu tuh beda halnya nang lewat ini mungkin tempatnya kada ada lagi lalunya melewati tempat nang orang sembahyang itu orang sembahyang itu dan inya pun hendak benar bahira atau bekamih dari situ lalu ditahannya misalnya hatan lalu bepandera nang lalu nih aku hendak bekamih juga jadi kalau saya kalau
Mau nikam tahan aja. Aku bekamis ini aku lah, iya. Ya kan? Ada maunya. Nah, itu tuh. Ya, melihat juga keadaannya nah, kayak apa. Nah, tapi apabila ada tempat yang lain lo lewati, jangan melewati itu. Jangan melewati orang itu. Karena hukumnya kena haram. Supaya orang itu lepas daripada pekerjaan haram, lalu kita tunjul atau jadi kita halangi. Ditepis lah halusnya, ditepis. Sujudan kita di mana? Sujudan kita. Pas sujudan kita di mana? Nah, itu. Kayak tujuan anu nih. Dan lainnya lah sebagainya. Oh, pokoknya harta sembahyang kita. Sembahyang apa aja? Ya kan termasuk sembahyang sunat atau sembahyang juga. Orang lewat kita. Nah, itu. Inggih. Iya bagus. Diputar nggih. Ya bagus aja nggih. Iya. Bagus jamun ada sudah halatan tuh. Makanya kita tuh ada ciri sutrah ya kah? Sejadah atau kayu atau tongkat dihalangi itu bekas khusus kita. Jangan kita lewati, jangan orang melewatinya kan gitu. Tapi memang hendak melewatinya. Dilihat juga Bang, jadinya ditahalangi misalkan. Jadinya aku nampak kami nolongnya kan ada lagi. Pak, mana terlepas ya? Udah aja bukan. Tapi dilihat juga lah, nang haram tadi adalah orang nang bakal dan sebagainya. Ya kalau nang sudah nih lawan tempat lain ada aja bapaknya mahawar kita situ. Nah, itu haram hukumnya. Nah, itu apa? Kadang orang sembahyang sunat ini pas orang berikan nggih, itu aja. Kita ribu aja orangnya sembahyang aja. Pas lawan orang Inggih, lawan juga banyak kayak ini di masjid kita tuh lah kebanyakan orang nang kesalahan kita di situ. Kesalahan kita situ. Kita nang bertahan di masjid itu nah sampai nang amin kan yang pertama tuh kami misalkan hari Jumat tuh nah pertama tuh itu nah kita nang bertahan di situ nah. Itu kita tuh ada mengisi di muka. Tadahulu orang nang berselawar nang sebagai itu misinya. Lalu nya buhan itu nih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inya berwirid surangan stomat tahu kisahnya pun hayau terus orang nang nah itu kesalahan kita misinya. Ada misinya di situ. Sebujurnya kita ini isi kita nang kita biarnya belakang tetap aja. Jadi zamannya buka-buka. Kita ini kan biasanya kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pasti bertahan ya kah? Bertahan dulu kita baca wirid nang baca imam kan membati itu sampai nang amin. Mungkin sampai nang ilaha storil ya kah? Sampai situ. Kadang apa kita anak buka, lalu anak sembahyang sunat. Ini orang ini lalu nah, itu tenang alih benar. Lawan juang pae apabila kita orang lewat kita sembahyang, kita halangin sebagai itu. Ini mau keadaannya itu apa? Nyari kayaknya bisa. Ya keadaan benar jangan salah tuh. Ngalihin kita ini tuh ya kan. Jangannya tahu aja sama-sama tahu tuh nyaman. Nah, itu. Nah, ini jadi yang dapat sampaikan mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya. Dan mudah-mudahan kita seberatan kabul segala hajat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mungkin subuh Ahad ini membaca sedikit daripada hadis tentang nisfu Sya'ban. Siapa aja orang-orang yang kada diterima oleh Allah Taala, ayakah pada malam nisfu Sya'ban itu mudahan kawa kita sebelum nisfu terjadi bertaubat dahulu. Nah, itu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan bil jasad wa salamatan min kulli ismin wal fawz bil jannah wa najatan minan nar. Waqtu bihum as-salamata was sihhata wal 'afiyata wal ghanimata lana wa li 'abdika al-hujjaz wal ghuzzati waz zuwari wal musafirin wal muqimin bi barik wa bahrika minal mu'minin. Wa qina wa iyyahum syarra dhalimin wal baghin wal hasidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Komat aja langsung.